Hagogo ondot apul-apul dodile hun Tuhan itu ganu pari au di togu-togu ganu tiki di ondingi ganu tiki Tuhan rapon au jalasai di pasu-pasu sai di togu au molo madabu talumu sujala monangau ai hombar tulomo ni rohana dodile hon Tuhan itu romar sorin arsa klas ni roha hapor sea oku di patau ganuk tiki Tuhan rapon jalasai di pasu-pasu sai di togu au molo madabu talumu sujala monangu ai pargona sohatu dosan debataku saleling nai mangale honda medo tua kana bojok rohai songon amado tu anakonang holong ni tu hatai tuang
Shalom. Selamat Advent parjoloma di hita saluhutna. Andorang sota puka permingguata, cumolo mahita martangiang di bagasan rohata. Martangiang mahita. Amin. Tapuji matuata marende mahita sian bukuende nomor 510. Mar hite-hite goarni di bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Pabawa hamu matu borusion, idama nungaro hatu omi, idama hiutu ibana do upa sielononna, jala pamalosonna di jolona. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan de bata pargogon na suatu dosan, na tumo palangit dohot tano, inorhon niya sinirohamdo umbayang sahat hami tu taon huria na imbaruon. Lehon maturiam tondim na badiay, dohot hamaloon siyan ho. Asalam rarat jalaganda harajamu di tonga-tonga ni hamion.
Sa lehon mahiras ni roha tunaposom, makataon hatam. Asalam denggan huriam marhite siyani. Pargugoy mahami manguluyho, di bagasan haporseaon na totong. Asamanan hami sadro di ujung na, marhite-hite anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marendehita. Patik di mingguta sadarion, di mana tersurat sian surat ni Apostel Paulus, mendapaton si Titus bindu 2 ayat 10 tolu. Songonom mahatana, laus diajari dohita paimahon hatuaon natahirimi, dohot hapapatar ni hasang apon ni debata, na balegai dohot Kristus Yesus si paluahi. Ido sahatna, atong rak mangidogogo mahita tuadopan ni debata lao mangulahon patik nahi. Ale Tuhan debata say pargogoy mahami mangulahon naumbar tu patikmi. Amin. Marendehita. Tatopoti madosata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogon na suatu dosan, para sirohan na sumurung, aman ni Tuhan Yesus Kristus si Panguluhami. Hami halak pardosa na dangolon, ro tujolo ni habangsa habadiomi, manopoti cala manganggukon dosa nami. Masejot-jot warsai hami ho, marhite-hite pikiran, dohot hata, dohot pambanan namin naraway.
dang huhaulongi hami ho sian nasa rohanami, dot nasa ate-ate nami, dot nasa tondi nami, dot nasa gogo nami, nang dongan nami, dang doson diri nami hubain hami. Dibaheni tamado rimas sammu jala uhumammu hami tuhamatean saliling nililing nai. Alay nama porus mahamin waeng tu asini rohamna godangi, mangido sian nasa rohanami asesani dosa nami salhudna. Sayurupi mahami paubaon rohanami alani Tuhan Yesus Kristus, anak haolongon ni roham. Si panguluhami dot alani guarmu na badiai. Ale Tuhan, saya si maroham dihami halak na dangolon. Amin. Baga-baga ni debata taringo tuasesani dosa. Mulutung adong manangise na mardosa, adong do pangondiata di amay. Ima Tuhan Yesus Kristus na tigur rohay. Jala ibana do pardengganan taringo tu dosata. Ale dadaholan taringo tu dosata. Dohot do taringo tu dosa ni saluhut portibion. Hasang apom ma di debatana di gijang. Amin. Marendehita. Turpuk epistel di hari Mingguon, imana tersurat sian pesalmen bindu 80. Mamuka sian ayat sada, pro di ayat 8. Tajahama amar sikap soring, di ayat perpudi rap maita manjahosa. Songonom mahatana, rohan na mangarsahon halulumlam ni bangso ni debata, ende sian si asap, saya sungguli ma hagogoamu di jolo ni Ephraim, dohot Benyamin, dohot Manase. Jala say Roma ho mangurupi hami. Ale Jehovah debata jebaot, sadia lelengon marmusu tihus ho, mi datang yang ni bangsom. Dibayan hodo hami ripe badaan ni hombar hundul nami. Jala saya dielesi akamusu nami dohami. Rabhita. Alede bata jebaot. Saya pasuang mahami. Jala pasihar maboim asamalua hami. Ido sahatna. Martua doakan atau mangion hata ni debata. Jalan opiopsa. Amin.
Marinde hita. Ampunana por seai, sai tamu Tuhan Yesus, wahero hampuna, jonok doari pestani, saluhun hurianai, imaha tutubuna, ipe mahabuna, baik patuna, lawan jakon, nunupun hajol maon. Marlas viro hasitutu, saluhut halak naburcut, lawangi huton Jesus, ipe patari naon marlas viro hadiremana, sakap napapatulus. Puji, Yesus Kristus Rabbanomus don dibuna, Sion hamaguna. Tahatindako maha porsiotai, songo na hitinatrekon ni dongata sa porsiaon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargugo na suatu dosan, na tumo palangit dotano. Au porsea di Jesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, iman na tinumbuhan ni si Maria, na gabi-gabian siyanton di purbadia, andorang soabubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di panguman ni Silatus, na matitarpaja aloy bana di hau pinarsilang, na tuat tuban watoru dung ditanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lahudul tu syamun ni debata Jehovah, amanai pergugona suatu dosa ni. Di sima ibana, pay mamulak sogot tu tanoon, mangumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea di tondi parbadia, caladong sada huria nabadia, huria atau panela Kristen akka nabadia, dohot dia sisani dosa, dohot dia tai namandok, mulak mangulu dosa got daging ni halak nang mate, dohot dia ngoluan nasora sudah. Amin. Marendema punguan inarabu diduti inanomi.
Tabegi matiting namasa di huriata di bagasan sa minggon. Horas marihita salhuna. Selamat hari Minggu marihita sudi di Minggu Advent Parjolo tolu Desember 2020 ting di Minggu Tasedarion dalaman pertama Parjolo taber makan makubasi di Minggu pagi dok di Minggu siang. Namasa dohot si pamasaon tikting marbagas tikting Parjolo dohot paduahon nang majalo pasu-pasu perbagason ma Bisar Bendi Johnson Purba STMM anak ni amang Dokterandus Donald Purba tubuh ni inang Lukeria Revina Borusianipar BA Sia Jalan Kebun Sayur 1 nomor 15 Jatinegara Jakarta Timur. Huriah KBP Jatinegara Resort Jatinegara Jakarta Timur. Dohot Orwana Bona Tifani Parsaulian Silaban SE Buruniamang Dr. Adanan Silaban MSI AK CA Tubuni Inang Dr. Elis M Panggabean MPD Sian Jalan Satria Komplek Gria Kesatria nomor 10 Medan. Huriah KBP Seyagul Resort Medan Opat Seyagul. Nasida Majalo pasu-pasu perbagason di hari Jumat tanggal 2 Desember 2020 di HKBP Seyagul Resort Medan Opat Seyagul. Sadi pasu-pasu di Batama Nasida Nanaing Mamuka Pardongan Sarepioni. Pastoral Konseling hari Rabu tanggal 6 2020 tikting paduahon neng majalo pasu-pasu perbagason ma Jeremy Andre Sitorus anak nyamang Insinyur Petrus C Sitorus tubuni inang Situa Sandrina A Boru Lubatobing SH Sia Jalan Gereja nomor 36 Huriah KBP Seyagul Resort Medan Opat Seyagul. Dohot Orwana Madelina Angelina Lumban Tobing Boroniamang Situa Kompol Togap Lumban Tobing SHMH MIP Tubuni Inang Rumida A Borusiahan Nahinan Sian Jalan Meteorologi Opat nomor 30 Huria GKPI Jemaat Khusus Sidorame. Nasida Majalo pasu-pasu perbagason dari Sabtu tanggal 10 Desember 2020 di HKBP Seyagul Resort Medan Opat Seyagul. Sari pasu-pasu di Batama Nasida Nanaing Mamuka Pardongan Sarepioni. Pastoral mana konseling hari Kamis tanggal 7 Desember 2020 pukul 4 Badak Saplonom WIB Laus dibuama Bibel foto gadeng opat talionom 2 lembar. Namangihut neng macalo pasu-pasu perbagason ma Agus Saputra Luban Gaul anak nyamang Sabar Luban Gaul Nahinan tubuni inang R Buru Pardede Sian Jalan Gelatik Onom nomor 110 Huriah KBP Seyagul Huriah KBP Medan Denai Resort Sukarame Dohot Orwana Tria Amelia Simbolon Buruni Amang F Simbolon Nahinan Tubuni Inang E Buru Manik Sian Jalan Gereja nomor 47 C Huriah KBP Seyagul Resort Medan Opat Seyagul. Nasida Majalo pasu-pasu perbagason di hari Sabtu tanggal 10 Desember 2020 di HKBP Medan Denai Resort Sukarame. Sadi pasu-pasu di Batama Nasida Nanaing Mamuka Pardokan Sarepioni.
paborhaton ruas ni huria na dohot tu pemilihan calon legislatif. Di minggu sedarion di ibadah minggu siang dipatupado acara paborhaton ruas ni huria na dohot di pemilihan calon legislatif. Ima Amang Kombes Purnawirawan Dr. Maruli Siahaan SH.MH calon DPR RI. Lepas 2 tahun Amang Syahriel Hotmangasi Manulang Dapil Tolu Kota Medan. Lepas 3 tahun Dr. Lotrandus Osmar Manurung Nasida di Dapil Simalungun. C. Natal Pangulang Dagok Tiki sa Distrik 10 Medan Aceh. Di hari Senin tanggal 4 Desember 2020 pukul siawib di Patupa Distrik 10 Medan Aceh do Natal Pangulang Dagok Tiki sa Distrik 10 Medan Aceh maringanan di HKBP Perumnas Simalingkar B. Di Natal Parhalado dohot keluarga dohot na pensiun Resort Medan Opat. Dari Selasa tanggal 5 Desember 2020 di Patupa do Natal Parhalado dohot keluarga Resort Medan Opat seyagul na aktif dohot naung pensiun maringana di Garejon masuk pukul 10 itu menang jam 5 sore. Pinangidoma tu sudi parhalado dohot keluarga na aktif dohot na pensiun asaria ma hitaro madohoti Natali. Bajar remaja na posobulung dohot evangelisasi kor. Di minggu sedarion pagi dohot siang di Patupa do bajar remaja na posobulung alani tuhita salhut ruas ni huria tatupahima marhite na manuhor bajar nang pinarade ni aka yana kota remaja na posobulung di Bagasan Las Niroha. Laos di Patupa nasida do evangelisasi kor dung sipul ibadah pagi dohot siang dalam nasida laho mangalului dana asa tatupahima. Bagian F undangan rapat perhalado. Penasehat dohot panitia tahun profesionalisme dalam penatalayanan 2020 Mardomu ala dung tulus mardomu ala dang tulus dope laporan pertanggungjawaban panitia tahun profesionalisme dalam penatalayanan 2020 alani di Patupa huriat tama parapoton di hari Rabu tanggal 6 Desember 2020 jam 19 menang jam 7 wib malam maringanan di gedung serbaguna lantai 2 ala Parsidohot. Jala Parsidohot dirapoti perjolo sudi panitia tahun profesionalisme dalam penatalayanan nomor 2 sudi parhalado patuluhon sudi penasehat. G latihan kor dohot liturgi lansia. Dihamu amanami inanami pungan lansia di huriaton Asarobe mahita latihan kur dohot liturgi dari Kamis tanggal 7 Desember 2020 masuk pukul 10 pagi wib maringana di gerejaon rapat panitia ama ina dohot gabungan kur dari Kamis tanggal 7 Desember 2020 di Patupa panitia ama ina dohot gabungan kur maringanan di gerejaon pukul 10 sia 30 bunga altar na paradihon bunga altar di minggu sedarion sian keluarga situa Dr. Adus Joni Silaban inangi Ibu Rusi Majutak sian wek 10 C bajar panitia Natal ama ina dohot punguan kur dohot bajar anak sekolah minggu di hari Minggu tanggal 10 Desember 2020 pagi dohot siang di Patupa panitia Natal ama ina dohot pungan kur dohot bajar anak sekolah minggu do bajar alani tuhita saluhut ruas ni huria tetupahima marhite
nama nuhor bajar na pinaradeni akka panitia di Bagasan Las Leroha. Tim multimedia. Sesuai dengan program multimedia, maka multimedia membuat laporan Natal dan Tahun Baru elektrik yang bisa dilihat di layar monitor setiap minggu dan di YouTube HKBP Seyagul. Dan bagi jemaatnya dan atau keluarga atau perusahaan yang ingin membuat ucapan Natal dan Tahun Baru elektrik melalui multimedia HKBP Seyagul dapat memberitahukannya kepada Sekretaris Huria dengan biaya minimal 100.000. Patuluhon jadwal pakubasion tejahama manginang guar-guar ni ruas ni huriata na marulang tahun di mulai sa tanggal 3 Desember 1 tanggal sia Desember gudangna adong 32 halak hatani di bata tunasida na marulang tahun ni sa buku Mazmur 110 ayat 24 ayat 25. Aryodo na jinadihon ni Jehovah marulupulup dalam alat seroha mahita disi. Ia le Jehovah saya manupak maho. Ia le Jehovah saya homa mabait jadi. Di amanami nanami na barulang tahun naksan huriata ada sarruas pe padok tu nasida selamat ulang tahun mah di Tuhan hai pason tu nasida ada barulang tahun. Di napaporhaton calon legislatif anon tunasida tabai ma acarana dungusai jamita godang songonima tikting namasa dihita saminggon horas ma Marende ma punguan ama huria.
Marende mahita hud papungu pelean sada A dor sada B. Sai tu non mi farmi
Pasada marohata martangi yang mahita. Damai ni debata na sumurung siyan saluhu na roha. Imamanga ramoti hati-hati dohot pikiran muna. Di bagasan Yesus Kristus Tuhani. Amen. Shalom mamanginang. Horas madihita. Jamita di mingguta sadarion. Ima minggu Advent na parjulu. Tersurat mai di Markus bidu 10 Tajahama ayat 24 sahatu ayat 37. Markus 10 ayat 24 sahatu ayat 37. Au mamajaha tangiho kamuma songonoma hatana. Alai dia ka arii dung salpu hapor suhonodeng makuluma mataniari jala dang marsinodang be bulani merdebua makabitang siya langiti jala humutal maaka hagogo ni parlangitan. Jadi idaw nasida ma anak ni Zolmai ro marhite-hite obun matat hagugoon dohot hasangapun gudang. Los disima suruan na aka pardi surgo papunguhon na kanapindili nai siya desa na walui siyan suhi ni tano sahat rodisuhi ni langit. Alai siyan hawaraima guruho kamu tudosanna. Yadung martunasi pusuna jalaru karbulungna boton munama naung jonok partaonan las. Suang le songoni jupang di idahamu masa akaodeng boton munama naung jonok haso songgopna. Situtudo hatakot tuhamu nasotupa salpu bangsoon sojolo songgop sudinay. Salpu pesugut langit dohotano on anggo aka hataki dang naulo salpu. Alai angguarina dohot sadiharina dangadong nau botosa nang suru-suruan na di Banua Gijang nang anakipe da holana maido. Tagam mahamu dungo mahamu ai dang diboto hamu manang sadihari tikinai upamana songun halak na marhutasada na manadikon jabuna disagi hodo huaso tuakana posona tuganup siulaw nabi jala si jaga pitui didokon merjaga atong dungo mahamu ai dang diboto hamu manang sadihari rotuan na punabagasi manang dibot nyari manang di natongaborngin manang di namartahuak manuk manang di torang ni arii sotung jupang sa hamu modum dinaroi bana topu ai tu saluhu na do hamu ai tu saluhu na hamudo hatakon dungo mahamu. Songonima anggo sahatna. Hurian itu hata nungaborhat hita tu tahun parhuriau ne baru. Jadi mulu masuk kita tu Advent na parjulu, laus masuk do hita tu parhuriau ne baru. Tu tahun parhuriau ne baru. Jadi sesetunggang ko martaw baru hita. Molo mangihuton almanakta. Di Advent na parjoloon amanginang dipakulingi do hita. Apalagi di topiki, di tema, topik minggu tay. Oma hatan itu hata mamakulingi hita. Berjaga-jagalah dalam menyambut kedatangan Kristus. Dungo laho manomunomu haroro ni Kristus.
Jadi tusido hita ditogi hotur pukon hita na punguno ang dison. Jala anon dungula kita sian gereja adong makaulota kanang pajupang mahita dohot akan natahaholongi. Manang martelepon marue. Pabuahamu tuaka natahaholongi. Asa dungo na sida untuk menyambut kedatangan Kristus. Sotong terlalap na sida. Berjaga-jaga dalam menyambut kedatangan Kristus. Ay molo didok marjaga-jaga, ahado balik ni na marjaga-jaga. Leba. Di molo waspada, dia siap siaga. Alay kebalikan na leba. Tang marna, tang di hari koton. Hatan itu hata. Lebay ba na? Acuh tak acuh. Hirana so parduli. Molo taida buasa gabe didok jaga maham. Ayah hado si bosiri hurua. Ayat sadai ko jahaw muna dono dijabui. Mulai siya na ayat sada sa perikopi. Laho tumadikon bagas joroy nina sa halak sisiyan na mamadokibana bereng guru nami uli niya kebetuan dohotongam niya kajagonin di kata-katai mato sisiyan ni Yesus dohot Yesus ibereng mabaga ni bagas joroy tes ibereng mamusya ng baga ni kotay bagak idaw, uli, jigis. Bereng maguru nami, uli niya kabetuon, dohotongam niya kajaguon. Amanginang, ahado lapatan ni torok do akazolma, dang dungoy bana, dia tidak waspada. Dingoluon sebaliknya terlalap dia kahaulion di portibion songon sisian na nakaningani alauli bagas jori uli hutai kajeges-jeges sudi lausido tong patudu hotu hita paingot hotu hita ula kono kudo boy do haulion nadong di portibion mangalalapi joloma terlalap. Habe adong go hatan ni detay unang terlalap di hata. Naguda nga dozol materlalap. Akadia mamabay ni ba na terlalap. Korni pungwa nama aonggo hatana songonon. Unang lalap di arta portibion. Ay suara pikir itu yang nawa ini. Tangadung domu suara tunu. Mulupala cong au ite de ho songoni suaraku. Namani si bihamu ati si nawa ati. Ay itu suara tunu nang paditaon. Suara opak do, suara saya do. Ano yang apa lagi? Nanay dohono kubuti. Torop jol manuang terlalap. Di haulion di portibion ima na mga lalapi joloma say na yung diahot say na yung digomak say di luba halay tang di sarihon iba na todina say holan ngulu pardagi ngonon nang digomak iba asa suksuk tapi makanan rohani dia tidak pedulikan. Ay songod dia makanan rohani yon. Hubungan ni ba na dohot debata dakya dinggan. Tersongod dia mahataridaan na. Jadi adonggo sahalak ruas ni huriyat tanahya hu parrohahon. Hola sahat ibana tu sada inganan. 7 tibana do tangan na budi.
baru ipabuiba nama na di rohanay. Meluhu terjemahon ni atarom maray doko namangon mauliati Tuhan uya usaha tu bagas joromon manang mauliati Tuhan nunga naik kendaraan naunway mauliati Tuhan di so naunway jaga yauda imara di pasahat hatarida ani nadinggado hubungan di bana doho debata hataridan ni nadinggan hubungan ni Zolma doho debata adong pos di rohani bana dinamadala ni ngulwon ditiki marusahay bana didoki bana ma hubuka pitu ni jabukon nuaing usahaku di son yakin doaw tuhaku do mga lehot tuaw balazo ni ngolu ni geleku balazo ni ngolu ni pahopuku humulay marusahan waing di bagasan guari Tuhan ni dungi marlopitangan di bana Tuhan paso-paso udah amang inang tada ni Zolma nadinggad do hubungan di bana do di bata ay sala masari akasi sario dak sala ahya tiga sudokon ni ikon namora do hita idak sudi Zolma memang mamora di arta halai mamora di haporsiaon mamora di kaulaun nadinggan mamora di ka narikot di nguluon jadi mulu misalnya da ngapala marutuk kita sonari di parhepengon aledong ko dilihod di bata tu hita hamoraon ni kecerdasan hamoraon ni pikiran mulu da ngapala si kopi boy do dilihod tu hata tu hita hamoraon hagabiyo dohotakan nasing dang nasala mamora daw atau dia nasala imana hamoraon nai mangalalapi bana gabidak pasup pagi bana doho de bata danguloy bana mangingot ay ngodo kape satoki dua te daw tanganuk sahat tu si pikiran jadi mulu sahat do pikiran ni bana tu si terodo dohonon Tuhan memberikan waktu ini kepada saya walaupun umur saya adalah sekian maka saya akan melakukan yang terbaik untuk dunia ini alani pakai hau Tuhan asa hupa-hupa lomoni roham mulu dipakai hau gabe pelayanmu baik di bidang politik amanginang laos tonggo pabuaw kudah tuhita anodung sidung jamita tanya konot tado jala tapaborhat aka yanakon ni huriata ruas ni huriata aka naburzu naboy taharap penano patureho naka negaraon wakil tamon jala kororo hita tu milut pemilihan ni. Jadi akai si manatapilit di si. Jadi sian huriaton tapaborhat doho tatangyakon ibagasan haporsiaon. Ate jadi ngaiban nakaninga di warta amang Kombes Pol Purnawirawan Dr. Maruli Siahan SH MH gabe DPR manasida dapil sumut sada sehat nasida Sahriel hot mangasi manulang dapil tulu kota Medan baru amang doktorandus Osmar Manurung dapil Simalungun alai dangro nasida di Tangyang Tanon tabuan may tutuhata anggo sadario dang boro nasida molo dilehod de bata tu hita kesempatan di nguluon sada do nanang dohonon na pakailah aku Tuhan untuk melakukan yang terbaik
dalam kehidupanku untuk jemaatmu ini. Amang inang dang diorai de bata hitam amora. Daw. Balas dorohana da. Ayaw pa buhay si Abraham nagudagan artana. Si Salomo nagudagan artana. Si Daud didang benci hita tuarta. Dang tahasugohon artay ay siya de batadoi. Alaw lakono kudo sa ulap nari. Na di hasugohon de batay ma. Molo dungadong kasinamoti, molo dungadong kesempatan ni, na di hasugoh di batai ma, gabi i tapar di bata, gabi terlalap kita, tangbe rohita mamuji bana, amaginang lupa hita tikyon satok kido, jepek do. Dang liling. Adiga tuhata mga lapita, tuhata do mabotoy. Dakita mabotoy. Halabit siya na dong kesempatan sonari. Ketika Tuhan memberikan kesempatan hari ini, Tuhan masih memberikan napas kehidupan. Terdohonot tama, pakai aku Tuhan, jadi hambamu. Untuk memberitakan kabar kesukaan. Roma suku-suku ni sisian itu Tuhan Yesus dia ya topati. Adiga masai. Ala roh Tuhan Yesus madok buti. Halani ninda Yesus madok di dahamudu jawa kanda bulunon. Dang pasobon nanggo dua betu martidi naso gar-garonna. Jadi maruzung sudi, darong nahot, ahado nahot, holan hatan itu hata do. Ido nakaningan na dido nai. Idia manahoti, holan hatan ide bata. Angguaka na di portibion, maruzung sudi na. Jadi om malus ni Yesus, jaga mahamu. Jadi kita harus tetap waspada. Ikut dungodo hita, unang terlalap, apalagi keluarga tei. Ama paingoto nina, ina paingoto nama, natoras paingoto na kapoparana. Sahatu pahopuna, mula dong odoh-odok na ikut di paingoti. Itu lapatan na jaga. Jadi ya dohami na ilaw tu sa Mosir. Jadi siyan ya ama katai hami. Ibu na noda minyak angin ni cakap cap kapaki. Ay tuai. Ada buam ma record doi. Atik tu non masuk angin iturboi di oleson tu siubeo. Ini anggo hami poroha saja bu sehat dope. Alelos buam manom musenang da obat asal nang unang masuk angin, muntah. Jadi tatuhur main. Hubwa kami may. Siyajabu hami sehat lo. Alay sahak ma di pardalanan. Mulai materasa ng roh, pegal-pegal, roh angin. Roh makadagdanak mulai manay muntah. Itur dibuat mana kaniga masuk angin ubat angin ni. Itur dioleh sematu sibunya kadagdanak. Tungi sehat ma, satu tujuan sehat. Bagian ni kewaspadaan doi, bagian ni nadungo doi. Jadi mangaradi, belum terjadi, tapi kita sudah mangaradi dirita, hapor syauta, jalaga misi permona kita, gabi manaha kita. Amanginang nunga di pabuahan na ng masa. Anon molodung ro Tuhan ni. Tangbo be dohonot tabuti Tuhan ay nakubo to de basongonon asugari hubo to ikut berwaspada doa ikut dungo doawin hala memang ngaya dong upama ni Yesus tong songoni ba napugosi sahak matuapun ni si Abraham namorai tu apinaroko dungi Roma namora
naholit, si holit mangging, nasolo parduli, tunapos. Bapak Abraham, ay tetes sujuay kitwaw, nabawa sa awin na. Alay bering na, napugo si Japon ni si Abraham, Roma si Abraham, daw nga. Nunga di jaloho, di tikigolong nga marsonang sonak ko, aha, hasoloman ni Roham, boy di ulaho. Nga saibin na. Dungi Roma mo siya ng namor, atong butimi, unak kuilala, songon, unang dihilala katodokku, akasisolhotu, keluargaku, mangolu do penasidan wai. Asa ipabuwa jutu nasida. Butuh hamu dua hari dok, si Abraham. Adonggo di si Bibil. Adonggo di halahi perjamita. Adonggo itarsurat. Molodang ro nasida manangihoni, terlalak manasida. Amang inang, ay dang songoni logika ni tukang cukuri. Mardialog manasida tok tukang cukuri ngay bigi hamu tongon. Idong marpangkas may ban. Jadi makatatay mahalahon. Hu dipangkas. Di Roma perpangkaso di dok ma tunahon na pangkason. Darong dibatayin naman tu. Imalugikan ni tukang cukuri, tukang pakasi, dangarong dibata. Bahasa dangarong idok koko dibatain. Ang warong dibata, dangarong na pugus. Ang warong dibata, dangarong na jukat. Ang warong dibata, dangarong na marsahit. Ang warong dibata, dang songonon parir ni nguluan ito rin naman ito. O ido, ini. Di dangarong dibata, diho, dangarong dibata. Haruar ma nahona pangkason tuluar. Habi di dayba na mapasililabong itu kang pangkasi barbersop na adong sigajango bawa. Turito gumay tu bagas. Tangarok tukang pangkasin na. Bapasil ko kunarok tukang pangkas. Bau ina. Asuari arok tukang pangkas tangarok sigajango songonon godrong. Bau, au tu kapangkas, dangarok tu kapangkas. Nyunau baru pangkas tu pehoin. Nasoro di mana tuau, asugari rotuau, rotu nyon tu tempat tu pangkas ni. Doko dangarok tu kapangkas bau ina, ima. Doko nak dangarong di bata, bahu dok dangarok tu kapangkas. Ni dong ni nagondrong, kan nasoro di mana tu ho. Gabi terus gajang obuna, sona dok mi do, nasoro di mana tuau. Nang dok daruk tu kapangkas, soni do di bata. Adonggo di bata, alilang ro hita tu ibana. Sai holana terlalak mahita, dia kasih halalapa ni. Atau ngamanginang nangapala pagajaku, ala gudanggo pendosulota. Topik minggu tahun berjaga-jagalah dalam menyambut kedatangan Kristus. Dungo hita. Nunga di Papua di sona kata dana damangga. Akadia mai. Adong marwano nakapargagap. Naroma dok audo Kristus. Jadi ngai hau Papua so tungi jalo hamu akasaksi Jehova tu jabunguna. Nama luar donasi dan makata-hatai. Balik-balik ko bukui. Alaidang sarupa bibil tadoh bibil dialahi. Komos do honoko dia halahi Yesusi natinopadui si patai dok sebagai Tuhan harus sebagai Tuhan seperti Tuhan si patai dok kalahi akan asing hera malaikat do ini do akan asing hapedi hita ibana do dalani ibana do hanguluan ibana do hati goran asabo hita sahat tuamai debatado ibana nagabizolomba. Ahama musilok akan namar musuh. Jadi hataridan ni pabebioni tunga tarida marite akan namar musuh. Jimuladong akan namar musuh akan namar hamarangi namarida namar riboto tangi pakulingi ibotona amulai betong ropa bebioni. Gudang gunang marmusuh akan namar riboto
alanya ka harta warisan. Bah, itor mar pengadilan do nasida. Harta na dipeributun adong 5 miliar. Ala itu pengacara ngadong 10 miliar adong. Habis na. Angadong betaring dihalangi. Alaya la roha egoison. Ikunaw mo orang dahin na to. Jadi mengatasi ikon adong dami. Ikon hatan itu hata do nasar tu keluarga i. Hehe bangso maraloho bangso, harazaon maralohon harazaon. Masa haleon, masa lalo, manginang tatangya kumang. Aka namadilin wang di bakara. Rodo surat ni opue porus. Asa taurupi na sida. Manang nasa dia petaho masih mararaga dui. Mulu taurupi na sida. Nuai kita sonang di son, buhi kita mulaulaon. Halai nunga di doko. Tadda ni pabibiu dui. Merbada dun nuai Hamas dohot Israel. Dagudangan na mati. Merbada do Rusia dohot Ukraina. Adong ko penuang nanang mga lanjuton akabang sonasing tang binoto. Onma mula ni pabibiyon. Dunia hama mo siya dito. Merbada ka na marhahamaranggi. Nungo pa buwan na kaningan ni. Anak na, tu anak na, tu natoras na. Bahkan anak na ulo marsakap na yung mabuno na toras na. Halak Kristen dihosomi ala ni guar ni Yesus. Jadi memang ngagudang waingon. Halak Kristen no dibuat tu pengadilan. Aka dialog ala ni itong ma sosohono kutu hita bijak mahita memakai media sosial. Na baru dupe adong sahalak halak batak ditakup ala mungkin ngai mo si bana mabering kana mason. Betul di palpali bana di bagasan hatana dungi di masuk di situ media sosial ijop ma ibu ma pamasuk na tu kantor polisi sotung bolo pe moho rohatta mamering akka dialogi sotung tabay naka hata naso mabaydinggan pluralismeon asa de maksudi sotung dohoti tamanabay buido moho roha alay tadok madisi mardami mahita unang gabi ditakop pita. Merdabua mabitang siya langit. Makulo mamatanyari. Dang marsinod dang bebulan ang ko dang bope. Dang masa do peon. Mulupala merdabu bitang siya langit. Tu dia mabarzului. Tu samosir ro barang minuto. Mulupala merdabu parzulu tu samosir mang tumidanun. Uy mang ngirini. Merdabu bitang siya langit. Ali dang masa do peon. Ali ang go perbedani ngadong be perbedani mulai. Roma suruan di pardi surgu papugo honak kana pilitna sia desa nawalu. Sian suhi ni tano sahat tu suhi ni rodi langit. Amaginang adigan harorona kita tidak tahu. Ay so panakobor ngido harorona i. So naiha hupabuan na di hari minggu na salpu, ay buru pas muru pita, buru pas hudul, buru pas karejo. Tapi hari ini kita diingatkan oleh firman Tuhan, dungo mahita, lahumanomu haroro ni Kristusi. Amen, martangiya kita. Mauliati li Jehovah, nunga hutangi ho kami hatam nabadiyai. Di ngulu nami pakai nami ma ngulu nami tiki nami gabi pasu tuna humaliang tong pakai mahami na pengudison pakai matongaka yanakon nami keluarga nami lahu patuluson sakapmu mauliati mariho Tuhan surya kanani ulan di tangan di ruas ni huriam sumber ni nguluna tupahi Tuhan mulu ditupahi ho martabata bamalas ni rohana sida akayana kon nami na so dapat rokap dupeno Tuhan mangelek kami to depanmu Roma si rokap ni to den digeleng kami buru nami di tahun non sabo jongjong rumah tangga mo senang nebano akanong hodripe lehodami tu nasida akanong hodripe lehon hagabiun tu keluarga digeleng nami i
Akaparsikola lehon bisuk. Akan ang mga luliulaon, dapotan ulaw manasida Tuhan. Akan ang dapotan ulaon, tabay mapangka dinasida. Asiro ham Tuhan. Akan na ditano parserahan. Gom-gom ya kageleng nami jagay nasida Tuhan. Dosin nasida kaparmaraan. Postrohan namin. Suara ni tikting sa daryon. Akan na marbagas. Tuhan paso-paso nasida. Akatikin ang dibuhul keluarga, ostro hanami, tiki nadinggan, tiki las ni roha dui, ala sudi tiki ang pinasahamu tuhami, tiki pasu-pasu dui. Itong lehon silas ni roha tuaka keluarga naneng patupahon, acara paradaton, acara pamasu-masuon. Hubak kami nang secara khusus di bagasa tikyon, las rohanami, ala sadaryon hutang yako kami matuadupanmu ama nami nagabi wakil nami di DPR Tuhan nasiroham ama nami amang Kombes Pol Purnawirawan Dr. Maruli Siahan SHMH ama nami on hutang yako kami tuadupanmu asa pilit manasida, parmonang manasida, jalapake mahami akaruas ni huriam, na makaholongi nasida. Gabi parsidoho tanon, wakil nami di DPR RI. Nasida dapil sumut sada. Hostrohan nami Tuhan. Nunga gudang akan nauli na dinggat di patupa keluarga. Lo si matong hupay ngut-ingut tami. Asa dohot hami ro tu pemilihan ni. Laho mangalehon suara nami. Asiro ham Tuhan. Parmonang manasida. Pilik manasida. Ama nami amang Kombes Pol Purnawiran Dr. Maruli Siahan SHMH. Gabi calon legislatif, gabi wakil nami di DPR RI pusat. Suang-suangoni ama nami amang Sahriel hot mangasi manulang siya dapil tulu kota Medan. Marlupitanga kami tuadupanmu. Parmonang manasida Tuhan, pilih manasida. Asatong wakil nami nasida di kota Medan non. Ela juju ito ngaka ruas ni huriam aka zolma lahu mamilit nasida. Suang songoni amanami amang Dr. Andus Osmar Manuru dapil Simalungun. Tuhan pilih manasida, parmonang manasida. Gabi wakil nami di Simalungun. Tuhan hodo madok gua tulu halak marpungu di bagasan guaru di siduang. Itu ngatuangan nami doho di bagas joromat Tuhan hami martangiang. Asana huguari hami nakaningan amanami ruas ni huriami. Monang nasida gabi wakil rakyat, wakil nami. Tong lehon hahipaso tu nasida. Lehon gazang ni umur, lehon bisuk nang tu keluarga. Nang tuak kapoparana, marulu-pulu pami Tuhan, molo monang nasida. Gudang bahenon nasida, akan nadinggan musenang tuhami, bangso batak. Secara khusus, tuha KBP. Alay, tu sudi zolma, na makalomohon nasida. Patu paun nasida ma, akan nauli nadinggan. Oleh atin mariho Tuhan. Gudang ko penanang Panginoon nami siya ko. Ala di boto hodo hanong riko dito nga tonga ni ulo nami. Pasato mo may tuhami. Akalan siya lehon gazang ni umur los lehon hahipason. Mangasahon guar mo Tuhan Yesus martangya kami tuho. Amen.
Masuk mahita tu acara paborhaton ruas nihuria nadohot di pemilihan calon legislatif. Dihita parhalado do sude ruas nihuriata nadong di resort Medanopat Huria HKBP Seyagul suang songoni nang Huriata HKBP Anugrah muaing sahat mahita tu acara songon naung adong di titing tai paborhaton ruas nihuriata namar sakap naing makubasi di keanggotaan DPR baik di Kota Madya Medan, di DPR RI, suang-suang nang di Simalungun. Adorang so ta jo aka amang manaing paborhaton dihita ruas ni HKBP Siagul Perhalado hujuhami matujolo na mewakili hita ruas ima amang situa MR Simajutak na paduahon amang Dr. Andus Irwanto Tapubolon. Ala kebetulan di sodonungain amang guru huria Robinson Sihobing laus tu udah kami mahamu tujuh lamang. Suang songonima nang utusan Nasian Huriata HKBP Anugrah. Guru huria nami dohot akadong perhalado Nasian Anugrah tujuh mahita. Somai tamang. Somai. Jadi ala naung disodo hita na mewakili ruas do perhalado Huria HKBP Siagul suang-suang ni Nangsian Anugrah dohoton hudak kami ma tujulu na perjulu ima amang Kombes Pol Purnawirawan Dr. Meruli Siahan SHMH ima na marsakap neng makubasi di DPR RI na paduahon amang Sariel Hot Mangasi Manulang na marsakap neng makubasi di DPRD tingkat 2 Kota Madya Medan dohot amang Dr. Andus Osmar Manurung na marsakap neng makubasi di DPRD tingkat 2 Simalungun alai sesuai dohot tu informasi manginang kebetulan hala amang Osmar Manurung untuk sadarion adong kegiatan yang namacai rekod di dapil nasida di Simalungun dan terbain nasida madohot ya caraon merhite tangiang nakin dohot harapata nungata pangidohon tu nasida tong asa di pasu-pasu tuhata. Jadi dohoton amang uluan nami pandita hidup upasatay ma tu amang pandita lahu manguluhon. Jadi perjulu maju tapasahat tu amang Dr. Meruli Siahan doko kamu ma syakita utabai pendok. Ala kebetulan odo pihita wa Jepang amang buru. Ala boto kami bere nami doamu
hela nami hamu. Jadi naroro nakke namang simanurung madok tuau korwau tujuluon. Jadi tangyang nami tutuhatay sayang gia ma dapat nani luluan cupang nang nancinalahan songon sita-sita ni rohamunay amang buru dotela nami dison songon idu nang sita-sita ni rohanami sayang gia ma saud dapok muna nadi rohamuna na dua dohok nasadanay nasa simalungon asa adoris ma tu ador ni si pora horas jalator hisma amang boruku do helaku saat ma saur jalama mora ima hata sianau tu amang boruku helaku ata arai hata taban pinasa ma tu amang padita Perjulu mauli ate marituhata mauli ate madihida saluna dihamuna amang siahan do ilang berjutak soni tulang menulang nang ina son mewakili siar ruas lalu diutuson mendokata sawadik tuhamuna kasta boto kamu sebagai calon legislatif pusat dan kota Medan. Aku pribadi sendiri do sudi ruas nadong di Siagulon mendoakan mana kamu amang siahan asa manoktong akadongan nana takas do tinada kamu nasalingon songoni basa diri ma 24 tahun saya di situ saya gulon. Alani amang tuatama nama dongani akadong atas saluna di leo maroha pikiran do dame na sa tuata itu amuna asa toktong titikion nanang ron asa di leon roha do pikiran tu amuna dua di leon perhatian dohot dame na sa tuata ani kami sian mewakili ruas mendokon Tuhanlah memberkati songoni masaudik sana pribadi maula de tuata maula de malita maula tu ngarang obe sakazongata ala do tong par anu maula te madi Tuhan maula te manang dihitas saluhukna lumo bima dia mang burukku do diala itu au bena sian hami sian anugrah di paborhat huriat tadu hami tuson jala hibullo rohani anugrah la paborhat tok kami rotuson jadi di emang buruni ba nang songoni jalak tulang martulang mau sia si menulang hubuat sian si hotang au si majutak martulang mau gomos do tangyang ni anugrah di nalapa borhaton amang buru tulang nami lau mencapai cita-cita anggia matutu marbinege tuhat tadi batan nomor tuai disaluhut akan asinakak neroa hita do amang buru tulang nomor sakap nabajadihon tuhat tedo di beheni marpehatu Tuhani mahita salhukna tung nadiabe akabin arsita ni tuhata je sian hame anuk sian anugrah agabe anugrah tok tonggo dibogasan tangyang go hame salhukna nalau pawor hatu namang boru tulang tu na sinita sita ni halak mang boru setuhata ma napasoton sakak mona molate ma sian hame sian anugrah butima adong mula tema di amang boru nami na boru lain nami do inang hami tutu sian anugrah rodo hami tu son lapau rahaton hamuna
ima di pemilihan caleg di akar neneng ro. Hami amang boru dohlai. Nggak sadar rohanami, tiada orang terpilih harus amang maruli siaan. Song lima lain nami. Artinya di son setiap hari Minggu sudah rohami mamereng guar namang boru apala di juluni kerajai plakat nadi tanda tangani amang boru bahwa amang boru di san menjadi ketua pembangunan khusus untuk HKP Anugerah. Nah itu amang boru perhitian sudah tang yang nami sudah ruas HKP Anugerah manangyakon amang boru roh lain anggia matutu di hamonangan di akanan yang roh jalon namang boru mai tuaka ulau namang boru saluhuna bahwa amang boru menjadi orang yang terpilih mewakili orang Batak menjadi wakil anggota DPR pusat di akanan roh. Amang boru ada ngubah kami dong ulus di son songon mengulos itu di muna di bagasa tikion oma perhatian nami tu hamuna lapa beratok kamu son hatanu pas sama dokonoku balik tama pagade tuma susudoan mana tudia pe hamu mangalaka mang boru do lai setu sima hamu dapotan aka hamonangan isongone maso hatas ya kami sian anugerah molate horas. Iya, menutup nama tersono ma jupa ma najinalah dapot na diluluan. Sadario mahita martangi yang tutu hata. Alai marsugo tong tatangi akon. Sadario mahita tong pabor haton ruas ni huriata nataha holongi. Laho gabi wakilta tu DPR pusat dapil Sada Sumut Dohot Kota Medan dapil Tulu ditangi hotu hatama pangi 2 tahun sudi ruas ni huria sudi parhaladu pawar hato kamu doh manangnya aku kamu sohoni mahata sia kami pasahatan mauluson rak mahita mong pasahaton rak pasahaton ma nasian HKBP Seagul Cumolo dukunen non tuhuriata nasian anugerah perjulu matu hal amang agak maju mas autik. Oke. Napas. Langsung mak. Langsung meruduk mamang. Tuh hala amang manulang. Donganyamu pandita. Jadi ala naong sikop sian Seagul tu somai tamang upasatay ma tikyon tu hita huriata nasian HKBP Anugerah. Jadi ala naong sikop ba puto ma menghadap tu ruas ma hita selukna di julu ma akadamang day nang naborhat amang
foto dokumentasi. Jadi pinaboto tu hita salu namanginang di akka tahun diladenggan non ala kebetulan adong do di patupa akka rekan ni amang dison pertemuan kecil anon naung sian ketetapan adong ma sian ganup wek anon perwakilan naung tinotuhon ni situa wek di sima anon akka tahun diladenggan marsi patari parak kita baik sian huria suang-suang ini nang sian amang napi naborhat tak suang ini mah buah-buah dihita tu pasatay mah tu amang pandita bui mah hita tu kudulat tamang. Marende hita hud papungo pilihan padua ondot patuluhon. Say hutagap do Tuhanku, say masihon ruhaki, ihaturo ni Tuhanku, somon ng hidung na
Tapasaha mapilia taon tu debata martangi ang mahita. Ali debata manami na di banwagijang hodo haruruan ni saluhut silehon-lehon na dinggan. Dohot na sa ulibasa na mauliutus. Upasahat hami ma siyan na nilihon mitu hami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabi uap na husus di julum. Pasu may jalaramoti. Asa huparhasya kami pilihanon pati bulhon harazaon mo. Dito nga tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asa lam hutadahami. Gudang ni silehon-lehon mitu hami. Asa lam girigir hami madok mauliati tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ali Tuhan di bata ama nami rodi saliling nililing na mauliati rohan nami tuho ala diramoti ho hami di bagasan taon parhuriaon nong salpui asini rohamdo na hupasahat hami tu bagasan taon de baruon wida hami di bagasan na sa taon ni dinggan di basam buas doho mangalihon barita na uli tu hami asa mardami jala marhasonangan rohan nami ditabay hodo bilangan niya akan na porsiya, akan na burju, manguloy hatam. Di pargugoy hodo akan na porsiya dohot na posom. Aka na mamaritahon habalagaw mo dito nga tongan ni huriam. Tung naso habilangan do sudi dengan dibasam na sa taon ni. Siyan minggu tu minggu, siyan bulan tu bulan, sahat roy sa daryon. Di baheni hupuji hami magwarmo, jala hu pasangap hami maho. Say gomgomi, jala pasu-pasu manang huriam. Tabay maganup ari torop niya ka na porsiya. Na marholong ni roha diho. Say pararat ma harazaw mo di tano batakon. Doho di sadok kuluon. Say ramoti huriam. Asa unang sautahin niya kaparjahat. Na mga bati hararat ni harazaw mo. Say unang luas huriam di susay. Di gaori manang diliay. Ramoti maka napindilit mo. Paimasahat tuhang uluan. Say ramoti masudi na posom na mamaritahon barita na uli. Say jo maka si Pilibigo dohot parugamo na asing asa dohot na sida pasangapo guarmo. Say ramoti jala parbadiay mahuriam sahat rodi haroro ni Tuhan nami, Jesus Kristus Tuhan nami. Aliama nami na di banwagijang, say pinurbadia maguarmo, say Roma harazaon mo. Say saut na lomani roham di banotongon songon na di banwagijang. Lehon matuhami sa darion hanguluan siya pari. Say sama dusa nami songon panesan nami di dusa di dongan na mardusa tuhami. Unak kami togi hutu pangojunan palua mahami siyan pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batama ho. Disondakon Tuhan di batama bohina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan di batama bohina tuho. Jala di pasaur honma damena tutodim. Amen. Hudul maju hita satu kina manginang, hobar tu buah-buata,
evangelisasi kurma yang akun ni huriatan na posobulung Roma na sida tujulu hatok mapake hamutiki unang jui termula kita manginang tatupahi manasida asabui mardala dengan aka program nasida tatangi homajulo kurnia na kota tatupahi manasida hatop cepat kalian idinganannya Amanginang tatupahi maya na kota.
Satu lagu lagi. Oleh tema di pasatami Tuhamu amanginang
Tiara romuna imana manupahi akayan ako nami nalau tu dana Natal di tanggal 10 walu. Se Tuhan mamasu-masu mengaramoti hita salutna. Jala di luar lasadong tong bajar sian enaka BP si agul. Butima, oras. Malaysia orang